olim, Jupiter et Mercurius palude miserunt. Primum, se in formam mortalium mutaverunt. Fessi, volebant in domo dormire. In palude multi homines habitabant, sed omnes domus clausae erant. Tandem invenerunt unam domum apertam. Domus erat simplex, parva et sordida. Dominus domus Philemon, et Baucis domina fuit. Entrate! Philemon et Baucis non habent magnam pecuniam. Hospes suos altem optime curant. Cenam bonam parant. Baucis hospitibus totum vinum dat. Tum, Baucis videt, pocula iterum plena vini esse. Philemon et Baucis timent, orant veniam cenae parvae. Philemon vult cibum meliorem dare hospitibus. Jupiter dicit, Noli avem interficere, di sumus. Homines mali in palude, ove in hospitalitatem morientur. Sed vos, ob hospitalitatem vestram, non moriemini. Venite novis cum ad montem. Philemon et Baucis, cum Iove et Mercurio montem ascendunt. De monte Baucis et Philemon ad paludem spectant. Domus hominum malorum absunt. Manet tantum domus Philemonis et Baucidis. Mirabile dictu! Vident domum suam in templum mutari. Est templum splendidum. Tum Jupiter eos rogat. Philemon et Baucis, nunc quid vultis? In hoc templo volumus sacerdotes esse, et volumus una mori. Ita erit. Multos annos Philemon et Baucis templum currant. Tandem, Baucis et Philemon, una in arbores mutantur. Dum mutantur, dicunt, Vale o coniunx!